Assalamualaikum. Iyo, masuaklah tu deh, masuaklah, ado, ado. Marilah, masuak, masuak. Di ko lah kata-kata pulo rambuik Uni, Uni kato agak kalimbat mel lah. Lah bisa. Biasolah, masuaklah. Iyo. Ah, assalamualaikum. Masuaklah tu deh, ka ma nyo Ema ko, ha? Iyo, Mel lah kata-kata kapalo sadonyo, adik. Iyo. Balaki baru kini. Iyo, iyo. Uni samajak balaki baru ko, kan si John indak lai, Ma. Hah? Lah jatuah talak tigo patah. Serius? Dek, tak kau le, Duk. Iku ijau, iku ijau, iku ijau, iku biru. Eh, kok kano-kano tangan se, ganti se lah nak ni, ya. Jangan cari laki baru lai. Nah, kini lah dapek. Sia tu ni? Beko lah awak duduak lah ni, siko dulu, ha? Duduak lah dulu, ha? Duduak dulu, ya. Ka dipangan ambiak bunyi ko. Iyolah, kata-kata uban lah banyak, apo sagalo macam. Ko lah ngambang pulo, samajak dah jo ndak taurus doh. Ni doh, ko kata kini ko uban lah banyak pulo, lah mamutiah balakang ko, ah. Iyo, buka lah jilbab tu. Tunggu dulu. Disuruah si Pera mancabuik gitu, eh. Buik ko lah sulah di siko, ah. Antah baa-baa pulo. Iyo, anak gadang se nan tahu nyo. Onde, astagfirullahalazim, kok bisa model ko bantuak rambuik Uni ko? Dek, dak tahu doh, gagal sampai niis patang ko. Baa nak ka lari dajon ko ni, mancigok rambuik Uni bantuak iko, ha? Kalau jo dajon tetap wangi. Oh, iyo, iyo. Iyo, harum. Kau nak ka zaman kuciang. Oh, iyolah, ni ka dipangan rambuik Uni ko, ka dismoting se lah. Tasarah lah, Uni manyarah se lah kini jo gitu. Manyarah, manyarah pitihnyo ni, biko ni tibo rumah nak dibayia-bayia. Sapanjang ko 400 kini ko mah ni. Ibarat samaha itu bana tu, Diak. Kau ni nyo bapakuak-pakuak baa lo tu. Oi, awak urang sakampuang wak nyo, ibarat samaha itu bana. Eh, masa gitu kini ko sakampuang bana ni, tetap makannyo sabanyak itu jo nyo. Astagfirullah. Kerimbak sajo lah yo ni, kalau anu pitih minggu bisuak sini baliak kamari. Ayo, kerimbak sajo lah, ni emang nak minat smoting tu doh gitu ah. Kalau kata-kata sadonyo ko. Oh, ni. Eh, bisa lembek saketek, Diak. Iyo, iko talalu over, nak. Takana dede mah kok bisa ni dapek samo laki baru ni yang gitu. Lah, gitu. Ni pakai apo? Kok batanyo lo ka setuju mah. Ya, kita tahu dulu lah kami ni. Iyo, itulah. Lah tahu ni, ndak, den sabananyo kini mah ni, den lagi sakik ati kini ko mah ni. Laki den tu ni, ha. Laki den, yang Bang Dilan. Iyo, manganyo. Ndak pulang-pulang ka rumah den ni. Den nampak si danga-danga kaba, si jalan jo padusi bajilbab nampak dek den kini. Iyo, mantang-mantang den nak bajilbab kini. Di dalam siap dai Doni tu, ha. Selingkuhnyo dek Uni, den kok tahu den siap padusi tu, eh. Di mana den cacai tangan den mama. Uni nak tahu doh. Nak tu den nampak dek Uni doh, Uni nak tahu doh lah. Iyo, kalau nampak ni, eh. Den mama, sumpah. Barek kapalo Uni bapuan kon dia. Iyo, seakan-akan gitu, ha. Ah, kapalo tumbuak itu. Indak, seakan-akan. Cubo Uni posisi kami baa ni, laki Uni jalan jo laki. Iyo. Baa rasonyo dek Uni, laki kami jalan jo padusi lain, baa perasaannyo dek Uni? Iyo. Ado ni, he, kawan den se nampak patang ko dek Uni nak, ah. Bajalan laki jo padusi lain, raso ka den mama muncuangnyo jo lado. Kini, aden mama jo batu lado muncuangnyo di gikonnyo. Bisa mudi-mudi zaman kini ko maambiak-ambiak laki urang dek Uni. Iyo. Tu mangkonyo kreatif kalau mancari laki tu, nak laki urang diambiak doh. Makasih. Kalau Uni yo agak payah kini gitu, ah. Uni dapek laki ko dia emang di jabatan, jabatan baru. Hah? Jabatan baru. Jabatan baru. Jabatan baru dapek. Oh, kok bisa dapek Uni di situ? Ah, inyo kan maojek. Oh. Maojek di situ, jadi Uni sananyo ndak apo bagai doh. Mari samo karajo laki kami tu ni, mangojek lo kini karajonyo dek. Mangojek lo nyo? Iyo. Oh, nyo bujang ko. Uni dapek bujang. Bujang. Tu mako si Bella sanang atinyo dapek apa bujang gitu. Oh, jadi Uni lah manikah je nyo? Ka manikah? Siap haji mungkin. Siap haji mungkin. Juga bisa meet up, bisa ini. Iya, iya. Ini bisa situ? Bisa. Abah pulo tu nak maha bana, nyo maha bana. Ah, kalau Uni nak maha bana, dia murah nyo ni. Oh, yo takana dek kami, sia namo laki Uni? Dilan. Kok Dilan namonyo? Tu berarti samo lo namo laki wak tu ni. Iyo. Ini calon Uni Dilan lo namonyo. Karajonyo ngojek lo. Ah, jadi Uni, baa dek Uni bisa dakek jo Abang Dilan tu lo ni? Ah, Uni kan patang sobok di jabatan siko dek, ah, inilah dek. Sanang pulo dek kito, Rabi. Ni sanang pulo. Model baru gini tu kerimbatnyo. Eh, tunggu dulu, jaleh lah ka kami, baa Uni bisa kenal jo Abang Dilan tu. Samo lo namo laki wak, karajonyo samo lo. Ah, itulah. Oh, ni gagah ni. Ni tangguang gagah. Di, Pak, aku emang betul itu salon siko yo. Emang betul tu ni. Tadi. Aku baru mulai rontok ngambil uni. Tu, sampo. Oh, Itu tandonyo sampo ndak cocok doh ni. Jadi, Uni pakai sampo tu pakai kondisioner ni. Ha, kan, tahu. Kan? Uni ndak picayo doh. Emang itu salon siko tu? Iko salonnyo di siko ni. Jadi, rambuik rancak dulu yo. Anak kau sudah yo, kau tak ada lah, rambuik dah itu, ah. Ah, muak lo den nyo. Lah lamo Ni dakek samo Bang Dilan tu, Ni? Ah, 6 bulan. Oh. Ini lamak pulo. Lamak ni. Lamak kan ni? Ah, deh. Emang, emang, emang tengok. Jadi kau yang dakek jo Bang Dilan tu. Jadi kau yang jo laki den tu. Ndak ado kami maambiak laki. Ado mantang-mantang den padian yo kau yo. Bisa kami jaleh ni. Tadi den kecekan kan, kalau laki den digaduah urang, den mamah jo tangan kan. Ndak bisa, Doni. Botak lah kau. Aku urang maambiak laki urang. Doni. Katuju dek kau. Kau nak katuju dek kau. Puas kau. Indak! Indak, jago! Baliaklah, Puik, den! Indak bisa! Bisa den jaleh aja, den manga kau botak no tu, itu rambuik den, nah. Ado bisa dilaporkan pulo kau, Inel. Ado, ndak tahu kau ranking aden, ndak tahu kau ranking aden, awas kau. Awas kau. Eh, biarlah, awas, awas, ndak bisa kau macam itu, ndak bisa kau macam itu, udah biar, lari atas kau, lari atas kau, lari atas kau. Manga juo kau turi, Tahu tak kalian, laki kalian tu diambiak urang, mangkonyo langsuang botak rambuik tu, mangkonyo jan suko nak kajar. Wah, wah, biar. Manjo. Gadi. Gadi. Ma si Tapasya? Tapasya, kamarilah nak, ah. Dek. Ado jalan satu nak kola, ado jalan satu nak kola. Ah, iyo, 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 iyo. Tolonglah mama jago. Iko bela ado. Dek, anak mama yo, eh, panjang anak Ijon. Eh, tapi anak. Iyo, iyo, iyo. Papa ka pulang beko kan? Iyo, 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 iyo. Lai, capek, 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 capek. Mana kau, Mak? Itu, cabut, Mak. Cabut tu, Mak. Iya, manis, manjo deh. Perawan anak tu, perawan, Mak, ya? Iya, oh, perawan, Mak. Santiang anak si Jon, tak sio-sio nyo mambuek tu. Sadonyo ni cabuik rumpuik ko, Ma? Iyo, nak. Ah, baa kecek guru nak patang di rumah sekolah? Di ma, ado anak yang hebat, pintar, dek. Ah, tu, tapi ado suko manjawab kecek guru, Ma. Ah, itu kan ajaran papa tu, nak, nak. Anak perawan bana lah, nak. Hebat adek jawab kecek guru, Ma. Hebat bana, ya. Cuba, cuba, cuba. Ah, tolonglah mama, yo, nak, yo. Iyo, cuci piriang, manyapu, yo, gaji, yo. Iyo, Ma. Kau majan pembantu aja, Ma. Indak, capeklah, kau mama ganti sibu, yo. Iyo, Ma. Pemain kama? Pemain kama? Kalau jadi toilet, pek kawan. Kereta api, kereta api, yo. Iyo, Ma. Eh, mantap anak ini, yo, anak mama gini, yo, nak, yo. Tasya, Tasya, tolonglah mama cek nak ah, dek lah latiah mama dari subuah apo tu. Di mano lah mama aku kuahang makak se dari tadi, ha? Astagfirullahalazim, alah gaya ko ko nak ah. Yurang. Alah gaya ko ko nak ah. Indak ado mama majan bantuak itu doh nak ah. Jan japuik dek kawan dek. Mama ndak ado bantuak itu ajaran mama salamo ko iduik doh nak, pandai mangadakan sajo den jo. Cek mama. Indak ado, bunuh lah, bunuh lah, bunuh lah, bunuh lah. Tasya. Tapasya, dek tolonglah mama cek nak ah. Ko apak ko ado-ado se lah karajonyo, mama nak nio punyo anak lai do. Anak tawa lah dibueknyo dek kau kamari lah. Lah tasusu. Iyo, Ma. Jalan lah. Eh, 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 Dah kau, nak ngari adiak kau, kau gambar lah sudah kau. Iyo, Ma. Iyo, iyo. Manjo. Jadi. Iyo, nak samo je si Vera, jo kau samo beko. Dicapek lah nak ah. Sakik paliak mama. Iyo, cek mama ni, manjo-manjo. Jan kau takkan sakik lah paliak mama. Iyo, dia tak tahu doh. Tu kau gigikan bibia kau tu. Tak tahu kan bibia kau sasauan, samo jo apak kau sauak. Capek lah. Adek, ini mau adek bisuak makan ya, Jang. Solimi dan Solimon. Entah ya. Apa ya, ya. Eh, capek lah, capek lah, capek lah, nak, ah. Tolonglah mama, mama dek apak kau, dek apak baa lo kau, kau. Aku adek sama tu. Aku, sabar, sabar. Eh, capek lah. Mama ka masak gulai bagai untuk apak kau, kau, ah. Iyo. Payah kalau punyo anak. Ko si Vera ko, aden manganduang ko nan indak-ilakan salamo ko, manganduang ko nan indak-ilakan salamo ko. Tapi apak ko tagiah, tagiah. Tagiah nyo mangecek ka mama, ambiak lah nak, ambiak lah nak. Dek a ko Tasya. sapi kau ko. Makan sirik kau, makan tai kau tadi yo. Astagfirullah, manga kau mancacah paruik kau, Nak? Dek sia punyo karajo tu, Nak? Tolong tangguang jawab, Nak, ah. Tolong tangguang jawab. Apak kau mancaliak langsuang den dibunuah dek apak kau beko tu. Sia punyo karajo tu, cek Mama? Ndak ado doh, Bang. Abang Andre punyo karajo. Panggia Mama langsuang, ah. Abang Andre. Tapi, Nak. Iyo, bela Mama. Abang Andre punyo karajo, ah. Pailah kau dari siko, pai kau jo apak kau, pailah. Pailah jo apak kau. Tante Fasya, Tante Fasya. Ma, ado Tante Fasya, Ma. Ma, ado Tante Fasya, Ma. Manga Tante Fasya tadi? Ngajak main. Eh, main apa tu? Eh, kawan aku, Ma, kawan aku. Ayo, ayo, ayo. Main awak siko main, ha? Di mana? Kau boleh ajak main siko, Ma? Di mana? Siko, Ma. Kami main siko ni, Ma. Tajun siko ni, Ma. Kami main siko, siko. Eh, ndak buliah doh, kanai rumah, kanai rumah. Madi, jan silang-silang sajo ya, Nak, ya. Ya, saya tak ada. Jan silang Mama. Jan silang Mama. Jan silang Mama, cek Mama. Bilang aja ya, Ma. Ayo dulu ya. Nah. Ah, kalian lah, kalian lah, kalian lah. Nah. Bye bye. Eh, panggali ah. Panggali ah. Panggali ah. Panggali ah. Mai panggali ah. Aja bacakak-cakak deh, Ma, itu dak ado bacakak-cakak doh. Ah, bapangan anak mama. Bapangan anak mama. Bapangan nyo. Ah, panggali ah, Ma. Tu. Eh, capek lah. Saya pulang lah. Eh, ndak, eh, kawan baliak, kawan baliak, salim, salim tu. Kawan tu. Kak, salim tu. Maaf, Kakak. Ah, untuk itu, Bang, main tu, untuk itu ya, Nak, yo. Ndak usah aku bacakak-cakak. Nampak di urang beko, ya. Isuak awak kawan jo barunyo. Tapi aku ado gaul, wah. Kau bisa balik. Kau bisa balik ko. Lah, beko apa-apa ni tibo banyak beko, ya. Kami rancak-rancak pe kami. Kami rancak-rancak. Kami tibo apa ni banyak pe, ya. Apa ni kayu, apa ni beko tibo banyak pe maha. Apa tu? Ama! Main jong baru. Nah, urang tu punyo HP, Dedek, dah, ya. Sia makan nasi ramas ko, pasti anak-anak urang ko makan nasi ramas ko mah. Sarok tadi campang, kadang tong sarok bukannyo dibuang di siko. Astagfirullahalazim, tu nak stroke kami mah. Astagfirullahalazim, kalian yo sadonyo. Sia mancampak sarok di luar tadi tu, nak takalinci ambo dibueknyo. Kalian nan punyo karajo. Ndak tahu dek ibu, ndak tahu dek ibu. Kalian punyo karajo di muko tu mah. Ndak tahu gak, ndak tahu gak. Itu sia nan tahu, itu tu nan tahunyo. Diam kalian, buka buku kalau itu baraja lah. Kalau ibu jatuah yo. Jan mangecek jo kalian lai. Jan mangecek jo lai. Jan manggalak-galak jo kalian lai. Kapalo tu diisi. Kolok sih, makan, makan itu. Guru tu didoaan, dak digalak-galakan doh. Eh, tu yang di ujuang tu baa dek bajaket-jaket, dek pakai gaya ka sekolah ko. Ujan hari, Bu. Eh, ujan taruih pakai jaket, buka di dalam ko lai. Kan lai putiah baju awak ko, Bu, ah. Yo, tutup. Pakai baju rayo sekolah, Bu. Ini mana baju baru? Weh, baju ko madu se, ah. Banyak bana lah, samo mah, basah-basah jo lai. Basah-basah pulang salah awak lai, basah salah awak sekolah lai. Awak ni sekolah, awak ni sekolah. Cacah lah umpam ko baa ko. Anak kapatang tu tolonglah dikumpul PR kalian saketek lah. Nah, tu PR, PR. Aduh, Bu. Aduh, kan, kan. Nah, tu, Bu. PR tolong dikumpulan. Aduh. Astagfirullahalazim. Kalian usaha tangka kalian, ah, sabana kalian nyo. Oh, yo cari bungo, PO, bungo, si PO, bungo. Ni bisa lo jatuah, nah, ni dah bakal lantai ko, kok. Kena rata. Ai, awak jatuah. Oh, awak jatuah, ni dah bakal muka. Duduk, nak, duduk, nak. Duduk, nak. Duduk, nak. Jadi, kini ko harus baraja mambahas, apo yo, jenis-jenis binatang gitu, ha. Tolong kalian eja binatang-binatang yang ibu tulis ko saketek, tolong dibaco saketek. Iko si Caca ko manga batutuik-tutuik muko ko, Caca? Si Caca ko manga ditutuik-tutuik mukonyo ko? Baalis-alis, wak. Aduh, Bu. Wah, lipstik-lipstik kalau ka sekolah, eh. Kau pensil alis ko mah. Pensil, wak, mah mau nak pensil alis. Kau calak-calak ka sekolah balipstik, kau manga ka sekolah ko, Caca? Pai pakai gaya lah sekolah ko. Oi, cukuik ibu tanyo ka Caca ciek lah. Caca ka sekolah ko pai manga, pai baraja atau pai baralek? Sekolah, Bu. Mancari laki Caca di sekolah ko. Awak tetek dulu, jan jantan jo ni siku kapalo tu. Baraja lah, jan calak, bacalak-calak jo, balipstik jo. Astagfirullahalazim, baru ka tibo di sekolah baru dulu. Kurma. Masuaklah ka dalam ko, ha? Wajar iyo, Bu. Wajar tak, Bu? Kalian ndak usah sato. Manga? Ndak usah kalian sato. Caca ko. Kok bisa lambek ka sekolah ko? Takalo, Bu. Takalo, Bu. Mangkonyo. Jan malala tu malam. Urang kayo, Bu. Nyo nak urang kayo, Bu. Urang kayo kan peduli, bukan urang kayo, kan nak siang kan nyo, Dok. Lah, duduak lah, lai. Duduak lah, lai. Makasih, Bu, makasih, Bu. Makasih. Anak-anak sadonyo tolong dieja yo bahaso-bahaso ibu ko. Lah, A jo Y, ai. Tang M, tang M. Eh, tang A, tang M. Dalam sadonyo. A tang Y, tang E, tang M. Ai. A. Itiak. Ado itiak, samo-samo bataluak, Bu. Alah, samo lagi ibu tu. Berarti lah ibu nak masuak-masuaknyo. Ibu kan marah. Lanjut yo sadonyo. J jo A ja, W jo I wi. Baconyo? Caca. Ado caca? Gadang badan, Bu. Kan caca badan gadang, Bu. Samo jo. Yo, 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 yo. Oke, anak-anak, lanjut yo, next. P jo E pe, M E M jo A ma, R A tang H. Apo tu, anak-anak? Ibu. Pamberang. Sia pamberang? Ibu. Bapak pamberang? Mana pamberang kecek awak? Awak nan ado guru kali kecek nan berang. Kalau nan ado, kalian tu guru nan berang doh. Pandai lah mangadu-ngadu pulang ka sekolah, kai. Pulang mangadu-ngadu, kalian ado picik, ado guru mangadu-ngadu, kalian ka induak kalian. Itu sajo karajo kalian tu. Kalau ndak pulang sajo kalian, ndak usah kalian sekolah di sekolah, eh. Parangai madah tu diberangan. Urang madah manga diberangan dek urang. Cik kalian gilo guru kok, ha? Kalian iyo ndak ado, kalian doh isi kapalo kalian tu ndak ado doh, bana. Main bana kalian tu manjawek-jawek guru. Guru tu jan dijawek, guru tu jan dilawan, pandai lo mangadu-ngadu guru kan. Bacik lah si Ucil ko. Disuruah urang macam ni, kan tu lah nyo kan, ndak dibuek PR nyo doh. Beko dikecek lo guru pamberang. Kalau ndak ado guru tu, kalian pandai, kalian babaco doh. Tolong dihargai guru tu saketek. Awak sih nan kanai, Bu. Iyo, awak nan kanai, inyo sadonyo kanai. Yo, lai. Mama, mama di siko, Pak. Kalian ko samo, kalian ndak ado, kalian tu manolong guru, cak lo. Di ma lah ko, ah? Urang manunggu dari tadi ko, ah. Tadi urang di siko duduak lah, ya. Tapi ka basopo. Iyo, di ma Babang ko, ah? Dari tadi dedek cari-cari lai. Maaf ko. Batetiak se mah. Yo lo, Babang, di ma ko, ah? Iyo, dari tadi dedek tunggu, ha, nggak ado. Iyo, Babang nggak ado. Dari tadi dedek di sini, ha. Capek lah, lah tadi urang manunggu di siko, ha. Lah sasak angok urang di siko manunggu, ha. Eh, lamo bana ko mah, Sofi. Iyo, Babang tu yang di ma? Capek lah, ha. Kamu di ma? Aku di siko, ha. Dakek siko ko, ha. Iko, ha, dakek batang, batang apo ko? Batang ubi di siko ko, ha. Batang, ha, siko ko, ha. Aku nampak kamu tu, ha. Aku nampak, ha. Oi, Sofia! Deh, mangango juo kau lai di siko, ha. Oh, iyo tu, Babang. Iyo, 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 Babang. Ah, maksud kau, tolong den. Ih, Babang tu yang maengak-engak. Ih, maengak-engak lu, den nak kesalahan. Tadi dia menantian kau, memang. Dari tadi lo di situ deh, Babang mah. Sajak tadi urang manantiannyo di siko lai, baru ka mancogok manusia ko baru lu, yo. Eh, yo, kalau bangkak-bangkak awak digigik rangik, ah, baasiak tadi urang manelpon-nelpon lai, kama sajo Sofia. Eh, Bang, emang Babang saja yang kena gigit rengit? Juga nih ya, dari tadi nungguin Babang. Babang kemana? Mulai-mulai bijak muncuang Sofi kini semenjak di Jakarta ko tingga kini yo. Ndak takana bagai jo abang kini lai doh. Ndak sayang Sofi ka abang kini lai doh, ha? Eh, bukannyo ndak sayang, Babang. Tapi Babang tu ndak selevel jo Mama Sofi doh. Mangalo hubungan ndak selevel jo Mama Sofi? Eh, jo bawa amak le Sofi di siko le Sofi. Sayang, kecil sayang. Kalau pandai bagai malawan abang, ndak cinta Sofi samo abang lai doh. Caliak abang, ha. Baa perjalanan cinta ko kini ko Sofi? Eh, cinta-cinta aja lagi nih. Udah gatal-gatal digigit rengit nih. Cinta-cinta aja lagi kecek Babang. Tu iyo cintanyo, abang cinta ka Sofia tapi. Yo kalau cinta mangalo Babang bawa dedek ke sini. Tentulah ya, Babang. Kemana Babang bawa dedek lagi, ha? Kemana maunya dedek? Kemana dedek maunya? Ih, McD kek atau ke Transmart, nonton bioskop atau apa kek. Ih, ini di sini rengit banyak nih. Nonton bioskop, biaso ko nonton CD se di rumah, kini nonton bioskop lo ko kini ko. Eh, mentang-mentang di Jakarta tu nonton bioskop se ko kini. Alah. Biaso DVD ko tonton, ko bali kaset 8.000 nah. Emang ngecek kau doh, nak bacakak so Sofi, Sofi cinta samo abang apa indak ko? Indak. Eh, baa dak cinta tu, sampai bana lah, baa perjalanan cinta ko kini ko Sofi, ha? Tatap mato Uda ko dalam-dalam, Sofi. Caliak cinta Uda ka Sofi tu yo bana. Sadalam sumua, saluas lautan, dalam pokoknyo dalam bana. Dalam bana ko, ha? Sudahlah, Uda. Tu baa perjalanan cinta awak, apo yang sudah? Ya, kita sudah putus. Belum putus, alun putuih awak lai doh. Ya, Dede sudah dijodohkan sama orang lain. Baa batinggaan Uda, Di. Uda tu bencong bana nyo. Mak Dede ndak suko jo Uda, Uda tu bencong. Yang dijodohan sama urang yang labiah bencong. Yang labiah bencong? Iyo. Cuma sangka dan Uda paliaro dulu, kama kasihan diagiahan. Kasihan diagiahan. Kasihan. Ah, Uda sangka apa ini? Sangka buruang. Model tu bana, Diak, ka Uda yo, Diak yo, batinggaan se Uda yo. Ha? Apo ado nan lain, sabuik sajo lah. Sia nan lain tu banyak pitihnyo, kayonyo. Zaman sekolah-sekolah kau dulu, ha. Aden panjapuik kau ka sekolah dulu, panjapuik kau tadi pamantan kau pulang. Kini lah pandai kau, kini malawan-lawan, ndak tahu dek kau lai doh, kalau den tu yang cinta samo kau. Masih zaman-zaman itam kau dulu, kini lah putiah kau. Masih zaman-zaman itam kulik kau kini, ha, aden mambalian kau badak, temulawak, natural, aden mambalian sadonyo. Untiak kau supayo putiah, tapi kau ndak putiah-putiah doh, tetap itam. Badak hipka kau den mambalian. Busuak katiak kau, nyo galak kau dek urang, balian kau badak kau, badak katiak supayo ilang mau katiak kau. Kini lah pandai kau. Dijodoh-jodohan dek urang dek amak kau tu. Amak kau tu pandai mangecek se nyo. Kini lah putiah rancak dek adiak tingga abang. Masih bakada badan adiak kau, Uda maubek sadonyo ko mah. Kini sok kayo lo kaya kau, kai. Baa ko kau ko, baa kau carito sabananyo kini ko. Masih bakada kaki kau, masih bakarak tangan kau. Ndak sok manis kau doh, ndak sok manis. Kama kau? Sofia! Di ma kau, Sofia? Sofia! Caliak dek kau! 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 Kredit, kredit barang. Uni, kama kredit barang ni. Kalau ado payuang, ado magic untuak batanak gitu ko. Kau nak batanak, kau nak makan, kau nak makan tu mati. Magic, magic, kredit, Uni, kredit. Langsung saja onde, Uni, kama kredit barang. Apo se? Atu. Uni ka mangkredit? Iyo. Ha, kami ko ado iko ni cerek ni bisa buek sirup kalau ari rayo. Kalau ujan-ujan, Uni bisa pakai payuang. Bisa pakai payuang, ujan-ujan ni kalau basah-basah kan. Siko lah. Oh iyo, ka mangkredit Uni ni macam-macam di siko ko ni, ha. Ah, nan lain dek. Di siko langkap Uni, ado iko, ado piriang kalau untuak makan, ado cerek untuak minum, kalau ka minum ado galeh, kalau ka makan, ka batanak ado magic Uni, kalau ujan ado payuang, jan sedih. Jadi mak Uni di siko langkap sadonyo Uni. Laki ado ndak? Laki gitu kan, ndak kan laki tak balaki gitu. Kalau laki ndak ado di siko doh ni, kredit laki, laki dicari ni ado kredit doh ni. Tahu sama duit-duit ni. Apa? Nah, Uni ni yang mangkredit ah, banyak lah carito ni dari tadi mah, ka mangkredit, pindah aku dah pulang salah. Ani ado piriang, kalau piriang ko mah Uni, bacakak bana Uni jo laki Uni mah, kok ka diampe-ampe bana, malalayang bana piriang ko mah Uni, ndak ka pacah doh Uni. Jan sedih Uni lah. Kok Uni mamasak nasi, beko ndak paralu pakai aia lah Uni. Pakai aia ludah. Iyo, kami bagarah se, Uni ado-ado se. Jadi, kuali ko tadi kan, kelebihannyo mamasak itu kan, tanpa minyak gitu kan. Bisa lo manjadi kosmetik Uni. Jadi, kalau pensil alis Uni abih, laki Uni berang, nan gilo mambali badak, nan gilo mambali badak se, pitih laki ndak ado kan, pado manyusahan laki, tu ujung-ujungnyo bacakak, tu bacarai lah. Rancak sajo, jan sedih Uni, tingga ni colok-colok manjo se di balakang kuali ko ni, ha. Ni tempelkan pensil alis, ni buek rancak-rancak alis bagini deh, gitu, ha. Ha, ko contohnyo ni testimoninyo. Jadi Uni ndak paralu sadiah kini lai doh. Jan sedih, kini ko bisa dipergunakan mempercantik diri tu ndak paralu maha-maha doh ni. Tinggal bali kuali, bisa mamasak, bisa pakai alis. Ha. Kalau magic ko mah ni, ko ndak pakai listrik doh ni, jadinyo hemat listrik gitu ni. Jadi Uni ndak paralu mancolok-colokan ka listrik lai doh. Jadi ndak abih pitih mambayia lampu lai doh ni. Jadi, magic ko kehebatannyo tinggal dimasukkan dalam lubang iduang, ditakan, tunggu ka 2 hari baru masak nasi ni yo. Inyo iko lah kalabihan magic ko, Uni. Inyo magic namonyo ajaib gitu kan. Jadi tampek masak nasi yang ajaib gitu. Jadi Uni mamasaknyo ndak paralu pakai listrik lai doh, Uni. Cuman Uni colokkan ka dalam lubang iduang. Dimasak batu lah tigo atau limo buah, dimasak ka dalam. Baco bismillah tigo kali yo ni, jan lupo baco bismillah tigo kali lah. Sabanta Uni, kalau ndak pacayo Uni, iko bisa barubah langsuang jadi nasi Uni. Lah. Batunyo saketika bisa barubah manjadi nasi. Nah, ndak pacayo Uni, nak buka nasinyo. This is it. Wow. Ado nasi. Kami nio, kami nio, kami nio, kami nio. Kami mau. Nah, siko ado nasinyo bisa barubah manjadi nasi. Lamak bana tu. Cut. Mantap, mantap. Mantap. Jadi yang ma ni, Uni ambiak? Uni kuali se lah, Uni. Kuali ajaib tu, Uni, yo. Sia? Namo Uni? Namo akak Marni. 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 Nomor HP ni? Ah, nomor HP akak 08526333445566. Anamnyo limo kali, 10-nyo anam kali, limonyo 10 kali. Jadi 085363636363 sampai mati 63. Oke lah ni, kalau baliak yo ni, jan lupo ansurannyo, jan talambek-talambek Uni, kalau talambek-talambek Uni, kami tarik barang Uni, ndak bisa talambek-talambek barangnyo tu gitu ha. Jadi, tanang. Kami baliak yo ni ya. Bisuak kalau ndak dibayia lah, kami tarik barang Uni, kok ndak kami kadon Uni ka laki Uni nak. Mansit jadi. Uni salagak, gaya Uni salangik, tapi mangredit-ngredit, mambayia ndak pandai doh. Tu Uni lo nak diak tuduah. Iyo ndak Uni nak kami tuduah doh. Ndak Uni nak kami kecekan doh. Tapi banyak urang matok tu kini Uni, manyeso gitu ha. Posek lah, lain. Uni Marni, kami japuik ansuran, ah, itu ansuran kuali patang. Uni Marni. Uni. Iyo tu sabanta, mama, bapak sama sorak-sorak lo, kau mah. Ya tadi urang tagak di siko manantian pitih ansuran tu lai, tapi bayianyo pada hari. Manga kamari. Manga-manga ajo ditanyo urang kamari lai, tu manjapuik ansuran kuali patangnyo. Onde muncuang lai yo dah, muncuang lai yo. Baru kuali, baru nunyo bantuak utang bajuta-juta bana awak dek nyo mah. Ah, tu caitu, tapi janji bayianyo per hari, 5.000 per harinyo, ndak tabayia dek Uni doh. Eh, ndak ka dibayia doh, ka manga, ndak ka dibayia doh. Bayialah Ni, baa lo Ni ndak mambayia ko. Di patang janji Uni ni ka mambayia, cek Uni. 5.000 per hari ndak ka takao dek Ni mambayia doh, ka mungkin se tu. Iyo, biaso, biaso, baa lo ndak ka dibayia, mak, dek ko. Baa tu, anu, urang mano-mano hari. Eh, indak tu, se mano urang mambayia ko, jo. Mano namo urang model tu, mano tadi mau urang dibayia. Lalu ucap urang, mano tu kasar, sarawa tu, sarawa tu. Iyo, ado lo kami tarawani padusi, bialah, bialah ditukar, kan ditukar, harus kita ditukar, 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 tarawani jorok. Harus tu suruh ada ditukar. Kita tahu kan semua ariak-ariak model tu biaso sajo maminta tu, kan harus ariak-ariak urang dulu dah, mah. Kalau dek kau dek, awas dek kau dek, bakar kau dek, kau dek, bakar kau dek, kau dek, bakar dek kau.